Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rìò shá rà rì dvtit tvlē we tìø taqkèní pà mvrá wvng nø vtōìe. Dèni nø mìsa kàgvp núng we nv̀mlat tut shálv́m mvtú rì svng dvtit tvlēlv́m íe. Tiqtut ni vrv̀m shvrúngshú rì mìsa kàgvp núng we svng AD 400 nv̀mlat rvtø̀ taq pvng yv̀ngà. Vní tut gúnggwá tvlēshì kokkèní noqngø̀m núngjv̀ng svng rvzíshì nø dì rà we taq tiq lobv̄n lá ngò gø, vní wulgv́ng baqò gø, vshø̀m svmi tvrúng lá ngò gø, vbì shvrúngshú shvnvp rì, pungwà mòngkà rølv́m vsvng rì, vchuq shvrúngshú rì íe. Vshø̀m tut mìsa kàgvp núng we taq nv̀mlat di ráì we taq tiqpoq, kàgvp núng dv́ng bǿà we rvtø̀ taq tiqpoq, shvrúngshú taqkèní núngjv̀m lòng svng vní poq vgō ngúmshì nø dvgùng zíò we. Shvrúngshú taqkèní núngjv̀m lòng svng vní poq vgō ngúmshì nø dvgùng zíò we taq tiq shìwà vsvng rì kaq pà mvrà vtōshì we. Vní núngjv̀m mvdv̀m vl we shànshér we vsvng rìò shànshér dvrè rì svng vpǿ nø dvgùng shvrìng we. Shànshér vsvng rì nvng vzø̀m we tvrà gùmlà íe. Vbì núngjv̀m wà lòng nø Yesuí zìdòng mok svng shvmánò we rvtø̀ taq lv́ngshì yv̀ngì we jv̀m lòng gùmlà íe. Pungwà Yesu wulgv́ng mvdv̀m gønshaq zíshì yv̀ngì we Kalwari shìgòngò gùmlà lòng gø íe. Vbì tut mìsa kàgvp núngshì we rvtø̀ shvrà vrv̀m taq Yesu hvng vbá we wulgv́ng svng we núngjv̀m mvdv̀m gv́lshì we nø Kalwari shìgùng mvdv̀mø Yesu ang tiq góng svng mvrà vl vsvng rì dvpvt núngshì bǿì we lòng svng dvdvmlv́m dvpvt íe. Pàwálv́m wani Kalwari shìgùng mvdv̀m Yesu ang núngshì bǿì we lòng nvng mìsa kàgvp núngpà lòng níò ang mvtú nø tiqdvchá í nø tiqkvt vrá dvdvm dvløtshìlv́m rvt íe. Wervt mìsa kàgvp núngjv̀m mvdv̀m Yesu wulgv́ng màvl we í nìnø kàgvp núnglv́m vkv́ng gø màvl. Pungwà tut mìsa kàgvp núng we rvtø̀ taq vsìng møtnò we nø kàgvp núngshì we tvyø̄ò vchvk mvdø̀ng tut svng tuq ráì wà lòng svng shvdúm nø vrìng we íe. Vchuq tut mingling of water and wine wà we taq nø vtì nvng bìmtì vshúò we nø Yesu Gvray nø rvgaq mvdv̀m vsvng góng dvchøpshì we nø sakramentu vdòng taq kúmcøp we svng tuqlv́m í we dang mvcvt gùmlà íe. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà rì dvtit tvlē we tìø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.